ama haris naung gabe sari matua. Amang bataru guru humudur bata garu pendotan nasihat marpangiluran tua mata namar tua di bata. Asa marmula do nasa gabe, marmula nasa horas. Asa syajur mula torsa, dopak ma itu tau doba. Bendamang dihami godang mula-mula pada mudamang tu. Iya, baik namang baik. Ma parteres nama lo diulo aku di panggilan nami di mulai kami imam marition godang mula-mula godang somba tua mata nomor tua di bata doh tua mata raja ina sori pada na lihat ni lulu boy dah memang lihat sali boy. Jadi asal lihat penggabean lihat parorasan disalutna ima keluarga besar amang buru nami raja utagaul terlebih ma di ima oparan ni ima amang buru nami bopu nami ama haris dohot buru nami saluhudna asa binuat mau otor-otor dengan do pinati tu dalu lihat dengan do hami bunana motor mulu mar lihat gabe lihat horas bendamang madami padu nami godang lihat batar guru ma Batar guru